Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи аспорт жәабжьқәа ихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳалагап нас. Аԥсуа профессионалтә боксиорцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи аиааира ргеит рашәарамза 9 рзы Москва имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҿы. Актәи аиԥылараҿы аринг ахь ицәырҵит Баҭал Ҷыжьиеи Урыстәылатәи абоксиор Артиом Иванови. Дара ҳараундк рыла еиҿкааз аиндаҭлара рзаԥҵан. Аҩбатәи ибжьарабжатәиу акапантә категориаҿы еиндаҭлон. Ҳбоксиор Баҭал Ҷыжьиа аԥшьбатәи араунд аҟны техникатә нокаутла дииааиуеит Артиом Иванов. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳбоксиор апрофессионалтә ринг аҿы 11-нтә аиааира шигахьоу. Хороший правый попал, попал справа. И пошёл добивать. Иванов успел перекрыться, да, но... И падает Артём. Это нокдаун. Но всё-таки добил. Сильный нокдаун. Уважаемые дамы и господа, рефери остановил поединок на 2-й минуте 26-й секунде четвёртого раунда. Победу техническим нокаутом одержал Батал Чежия! Да, поздравляем Батала Чежия. Уверенная победа, и он закрывает своё поражение. Хочется верить, возвращается на победную тропу. Анаҩс Игорь Адлеиба аԥшьбатәи ақәгылараҟны дицәырҵуеит Урыстәылатәи абоксиор Кантемир Калашков. Ҩаԥхьа ҳбоксиори Калашкови еиԥылахьан аринг аҟны, аха усҟан дара еиҭахеит. Аԥышәа бзиа змаз аҩыџьагьы абоксиорцәа аринг аҟны реиԥылара џьбарахеит. Араҟа Игорь Адлеиба техникатә нокаутла дииааиуеит Калашков. Абыжьбатәи араунд аҟны аӡбаҩ аиндаҭлара ааникылеит. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳбоксиор зныкгьы дшаҵамхац. 13-нтә аиааира игахьеит абоксиорцәа дауаԥшьцәа рыбжьара. Голова провожает руку в направлении удара и таким образом встречает его. А вот и апперкот от него. Да, хорош, и по животу отработал. Опа! Потонул и дорабатывает. И остановка сразу. Бой окончен. Остановка сразу. Вот так, не глядя, Антон Шарков даёт отмашку, и это победа техническим нокаутом невероятная. Да, и, конечно, радость Игоря Адлейба, она объяснима, и она неописуема, потому что он проигрывал. Выстоять в таком бою, взять реванш по ходу боя. Да, он проигрывал с двумя нокдаунами. Абокс атема иацаҳҵоит. Урыстәыла иҟоу аԥсуа боксиор Харитон Агрба рашәарамза 4 рзы Москва имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҿы аиааира игоит. Иара дииааиуеит Венесуелатәи абоксиор Мичел Маркана. Маркана даара иӷәӷәа зыцеиндаҭлара мариамыз боксиорын. Иара ипрофессионалтә мҩаҟны 20 нокаут ыҟоуп, аха Харитон иаҳа дыџьбарахеит. Ари атурнир мҩаԥыслоит мызкы ҩ-етапк рыла. Рашәарамза 11 рзы атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны Харитон Агрба аринг аҟны диқәшәараны дыҟоуп Азиа акоманда хаҭарнак. Аԥсуа профессионалтә боксиор Харитон Агрба ԥхынгәымза 4 рзы абокс азы Москва имҩаԥысыз аинтерконтиненталтә храҿы актәи атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны аринг аҿы деиндаҭлеит Венесуелатәи аспортсмен Мичел Маркано. Ари атурнир иалахәуп Урыстәылеи, Африкеи, Америкеи, Азиеи ркомандақәа. Урыстәылатәи акоманда ӡырызго аспортсменцәа дыруаӡәкуп Аԥсны иалиааз аԥсуа ҳәа зырҳәо апрофессионалтә боксиор Харитон Агрба. Иара дықәгылеит акапантә категориақәа 68 кьыла зкапануа рыбжьара. Иазгәаҭатәуп аиндаҭларақәа шымҩаԥысуа акапантә категориақәа хәба рыбжьара. Аиндаҭларақәа шьақәгылоуп ԥшь-раундк рыла, раунд цыԥхьаӡа 3 минуҭк аамҭа зыԥҵәоуп. Абокстә хәылԥазы актәи ахәҭаҿы имҩаԥган ҩ-матчк. Раԥхьатәи аиԥылара аадыртит Азиеи Африкеи ркомандақәа реиндаҭларала. Ари аиԥылараҿы 5:0 ҳәа аԥыжәара агеит Азиа акоманда. Анаҩстәи аиԥылараҿы иқәгылеит Америкеи Урыстәылеи рыспортсменцәа. Араҟа 5:0 ҳәа аԥыжәара ргеит Урыстәылатәи акоманда аспортсменцәа. И не стал он подбирать соперника. Вот здесь, возможно, что-то будет, но нет, завязал Маркано. Харитон Агрба деиндаҭлеит Америка иаҵанакуа Венесуелатәи апрофессионалтә боксиор ахьтәырбаӷь ҳәа ахьӡ ҷыда змоу Мичел Маркано. Иазгәаҭатәуп иара ипрофессионалтә мҩаҟны 30 еиндаҭлара шымҩаԥигахьоу, урҭ рахьтә 24 дшыриааиз, 20 нокаутла ишхиркәшаз. Есть уже что, по большому счёту. Пошла красота бокса от Харитона. Красиво. На ножках. Актәи ахәҭа аихшьаалақәа рыла аӡбаҩцәа еиҿҿакны иазԥхьагәарҭеит Харитон Агрба дшаиааиз. Решение судей. Победу в этом поединке Уажәазы Харитон Агрба иааиԥмырҟьаӡакәа анаҩстәи ақәгыларазы аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп. Уи иажәақәа рыла, игәабзиара иаԥырхагоу аԥынгыла ыҟаӡам. Анаҩстәи аиԥыларақәа хацыркхоит ԥхынгәымза 11 рзы. Араҟа еиндаҭлоит Урыстәылеи Азиеи ркомандақәа рыҟнытә аспортсменцәа. Чувствую себя отлично. Сейчас занимаюсь восстановлением перед новым стартом. Вот. Следующий бой проведу 11 июня со сборной Азии. У меня будет хороший соперник. Он сам чемпион Азии, очень много провёл в олимпийском спорте боёв, да, очень достаточно опытный, поэтому бой намечается зрелищным, интересным. Настраиваюсь на него. Вот. Сейчас отдыхаю, восстанавливаюсь и с новыми силами уже будем преодолевать следующий этап. Хочу поблагодарить всех, кто меня поддерживает, болеет за меня. Мне очень приятно, я это ценю. Спасибо. Иазгәаҭатәуп аинтерконтиненталтә храҿы шымҩаԥгахо ҩ-етапк рыла. Аханатә акомандақәа еиндаҭлоит аикәшаратә система ахархәарала. Аиԥыларақәа мҩаԥыслоит иазыԥҵәоу аамҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҩбатәи аетап асуперфинал аҿы еиндаҭлоит абокстә хәылԥазы актәи ахәҭаҿы актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа рыспортсменцәа. Ари аиндаҭлараҿы аԥхьахә ҭыԥ згаз аинтерконтиненталтә храҿы атитул даԥсахоит. Аҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рыбжьара ақәқьад ду асразы аицлабра. Уи мҩаԥысон хымш. Атурнир еизнагеит 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа аҿаррацәа. Хымш имҩаԥысуаз аицлабрақәа рыҟны аԥхьагылара аазырԥшыз аспортсменцәеи иалкаахаз акомандақәа рлыҵшәақәеи Ҳадица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь аҟны ихыркәшахеит ақәқьад ду асразы атурнир. Уи иалахәын 60-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа қәыԥшцәа. Қәрала дара х-категориакны ишан, 9, 10, 13 шықәса зхыҵуа ҳәа. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рҿы аицлабра мҩаԥган аикәшаратә система ахархәара абзоурала. Даҽа қәрақәак рҿы иалагалан аолимпиатә система ахархәара. Атурнир еиҿкаан ақәқьад ду асразы Аҟәатәи афедерациа ацхыраарала. Уи амҩаԥгара ихы иадиҵеит ақәқьад ду асразы аклуб Аҟәа адиректор Беслан Ашәба. На этих кортах работает несколько тренеров. Количество детей не менее 50. Тренируются в тёплое время года, с весны и до глубокой осени. Тренируются утром, тренируются вечером. Всегда, когда есть возможность. И не только дети, и любители, и простые горожане, которые любят теннис и имеют желание поиграть в эту игру. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан акультура усцентр «Дом Москвы», афинанстә цхыраара азоурыжьит Москва аиҳабыра. Нестор Цәышба ихыҵуеит 9 шықәса, урҭ рахьтә хәышықәса ақәқьад ду асразы ихы азԥишәоит. Уи иажәақәа рыла, иԥсҭазаара зегьы ари аспорт хкы иадиҳәаларц игәы иҭоуп. Я играл с многими участниками, получил очень много опыта. Я занял первое и два вторых места. Первую игру я играл микст в паре. Я там проиграли мы 6:4, 4:6, 10:2 на тайбреке. А вторую игру я играл в финал по 13 лет. Я проиграл 6:0, 6:2. Я дальше по жизни буду заниматься теннисом. Атурнир мҩаԥысит аҩаӡара ҳарак аман. Амҩаԥгара иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны аспортсменцәа зегьы рылшарақәеи рԥышәеи аадырԥшит. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ақәқьад ду асразы имҩаԥгаз атурнир Аҟәа ақалақь анаҩсгьы ишалахәыз Санкт-Петербурги Ростови рыҟнытә асасцәагьы. Нас пригласили на этот турнир, который показал, насколько популярен этот спорт в Абхазии и насколько огромное количество детей приняло в нём участие. Турнир организован на высшем уровне. Мы получили огромное удовольствие. Будем, наверное, приезжать каждый год сюда и сделаем это традицией. Ақәқьад ду асразы аспортсменцәа рҭаацәа зегь аӡәк еиԥш еизҿакны иазгәарҭоит ари аспорт хкы ахәыҷы ишәыр аамҭа данҭагылоу аҟазшьа ҷыдақәа илааӡаразы ихымԥадатәиу акы акәны ишыҟоу. Я сама в своё время занималась большим теннисом, и у меня не было сомнений в том, что дети, конечно, должны играть в теннис, потому что это королевский вид спорта. Он учит взаимоотношению, уважению к сопернику, вообще уважению между людьми и, конечно, воспитывает характер. Поэтому моя дочь с 3 лет занимается теннисом. И я очень рада, что она вот уже третий раз играет, третье лето играет турнир. Я считаю, что турнир прошёл на очень высоком уровне. Огромная благодарность и тренерам, и организаторам, всем, кто судил соревнования, потому что были очень жаркие дни. Вот, и, конечно, требовалось огромное количество усилий для того, чтобы дети выдерживали всё это. И судьи, и родители, и тренеры. В общем, все, конечно, большие молодцы. Изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи аԥхьахәқәа ирыԥсахахьоу, 10 шықәса зхыҵуа Софиа Ҭарԥҳа лан Татиана Гәарамиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ас еиԥш еиҿкаау апкьаҭ ду асразы акортқәа Аԥсны ишакзаҵәыку. Аспортсменцәа рнаҩсгьы атурнир ахәаԥшразы еизаз ақалақь ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит еиҿкааз аусмҩаԥгатә ҳәа азгәалҭеит лара. Я считаю, что спорт необходим ребёнку, то есть на таком же уровне, как и образование. Почему? Потому что если мы говорим сегодня о большом теннисе, я могу смело сказать, что это плюс и воспитание ребёнка, так как это такой вид спорта, где в ребёнке воспитывается характер, терпение и уважение друг к другу. Вот, если вы внимание обратите, это такой вид спорта, где не принято кричать, как-то выражать свои эмоции. Там при розыгрыше мяча стоит абсолютная тишина. Только после разрешено аплодировать. Атурнир аихшьаалақәа рыла 10 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыбжьара актәи аҭыԥ даԥсахеит Омар Коӷониа, аҩбатәи аҭыԥ Аниса Амҷыԥҳа, ахԥатәи аҭыԥ Сандро Ҵнариа, 10 шықәса зхыҵуа рҿы актәи аҭыԥ Нестор Цәышба, аҩбатәи Альберт Аведисиан. Первое место. Многократный чемпион всероссийских и республиканских турниров Нанба Сабри. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Лолита Хмаилԥҳа, аҩбатәи аҭыԥ Нестор Цәышбеи Даниела Гәымԥҳаи, ахԥатәи аҭыԥ Златариов Ефимеи Валериа Мексузиани. Атурнир иалахәыз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи, аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Иааиуа амчыбжь азы аиҿкааҩцәа гәҭакыс ирымоуп аԥкьаҭ ду асразы Гагра имҩаԥысраны иҟоу Урыстәылатәи атурнир гәыԥҩык аспортсменцәа ралархәра. Иара убасгьы ԥхынгәымза анҵәамҭазы гәҭакыс ирымоуп ареспубликатә турнир амҩаԥгара. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа амҳаџьырцәа рымҩаду аҟны еиҿкаан арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара амҵәышәымпыл асразы атурнир. Иааидкыланы аицлабра рҽаладырхәит 20 команда. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи амобилтә еимадара Мобаили, Аҟәа ақалақь Ахадареи Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа анапхгареи рыбзоурала. Шәахәаԥш атурнир иалҵшәахаз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ахәыҷқәа рыхьчара адунеи зегьтәи амш иазкны Аҟәа еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа маҷӡам. Урҭ ируакуп амҳаџьырцәа рымҩаду аҟны аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара амҵәышәымпыл азы иҿыцу аформат алагаланы имҩаԥгаз афестиваль. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы анапхгара абзоурала. Иазгәаҭатәуп ари аусмҩаԥгатә адгылара шарҭаз амобилтә еимадара Амобаил ахеилакеи Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи, иара убасгьы Аҟәа ақалақь Ахадареи. Большой, так сказать, инициативой и радостью поддержали это мероприятие, потому что оно направлено на развитие спорта, на развитие способностей, на конкурентную борьбу среди наших баскетбольных команд. Это очень интересный формат, он называется 3 на 3, баскетбол 3 на 3, стритбол. Амҵәышәымпыл азы имҩаԥгаз атурнир адгылара азҭаз зегь ҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны амҵәышәымпыл азы афедерациа ахада Ераст Агәмаа. Это очень хорошо для развития, естественно, спорта и баскетбола в частности, для популяризации этого вида спорта. Ну, дальше будем стараться ещё больше заниматься популяризацией. У нас есть ещё ряд идей в этом году. Запланированы несколько турниров. Вот, и, ну, дальше посмотрим, как всё это будет развиваться. Афестиваль рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа рҟынтәи 20 команда. Урҭ рахьтә аҭыԥҳацәа ркомандақәа аабеи, арԥарцәа ркомандақәа 12-и. Қәралагьы дара 15 шықәса зхыҵуаз ракәын. Атурнир иалахәыз зегьы дрыдныҳәалеит афинансқәа рминистр Владимир Телба. Анаҩс аиҿкааҩцәа аԥхынгәымза алагамҭазы Аԥсны амҵәышәымпыл азы афедерациа раԥхьаӡатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара амш иазкны амҽхак ырҭбаан амҵәышәымпыл азы жәларбжьаратәи атурнир амҩаԥгара ргәы иҭоуп. с 5 по 6 июля, посвящённый, значит, Сергею Васильевичу Багапш, первому президенту Федерации баскетбола. Сюда должны приехать команды из Москвы, из Питера, из Белоруссии. Команда хочет поучаствовать. До этого, кстати, они не приезжали. Это первый раз, если они сюда приедут. Потом будет у нас турнир вместе с Росатомом. Амҵәышәымпыл азы афестиваль аихшьаалақәа рыла аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит «Спартак» акоманда ахәмарыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ «Крылья Абхазии». Арԥарцәа рыбжьара актәи аҭыԥ иаԥсахеит акоманда «Спартак» ахәмарыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Драндатәи акоманда, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аспортсменцәа. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа шьапылампыл асҩы, Москватәи ЦСКА аҿар команда аилазаараҿы ихәмаруа Заур Ҭарба ҳдырраҭараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит ашьапылампыл агәыбылра шикыз. Ишәгәалаҳаршәоит, Заур Ҭарба ЦСКА аилазаара даланы ашьапылампыл азы аҿар рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә ҩынтә шачемпионхахьоу. Иара иҟазара ахьышьҭикаазгьы Аҟәатәи Нарҭ азы данықәгылоз ауп. Шәахәаԥш, џьаргьы иашәымган. Заур, насколько я знаю, ты занимаешься футболом с 7 лет, и ты начал ходить. Вот первые твои шаги, это были в футбольный клуб «Нарт». Хотелось бы всё-таки знать, кто тебе привил любовь к этому виду спорта? Да, действительно, на футбол пришёл в 7 лет, привёл меня отец. До этого у меня брат играл в футбол. Когда ходил на его тренировки, всё время хотелось тоже там с ними побегать. Иногда даже бегал со взрослыми, когда ещё не тренировался с тренером. Первый мой тренер был Родион Расимович Авицба, царство небесное. Наверное, наравне с отцом они вдвоём привили мне эту любовь к футболу, и по сей день я занимаюсь этим любимым делом. Играя за футбольный клуб «Нарт», какие успехи у тебя были и вообще какая вот первая твоя награда в этом клубе? Ну, в «Нарте» я играл примерно до 12 лет, до того, как уехал в академию. И каждый год мы в чемпионате Абхазии, ну, не опускались ниже первого места. У нас была очень такая хорошая команда. И в конце сезона мы никогда не оставались без наград. Честно, так не вспомню, сколько мне было точно лет, но я думаю, примерно лет 7-8 мне было, когда мы первый раз выиграли чемпионат Абхазии. И какие у тебя были чувства? Вот это всё-таки твоя первая игра была. Ну, первая награда всегда приятна, ещё в таком возрасте, но с возрастом ты понимаешь, ну, когда ты растёшь, то, что не это самое важное, к чему можно стремиться. Через какое-то время ты попадаешь в краснодарский футбольный клуб. Как произошла вот перемена вот у тебя вот в этом направлении и что этому сопутствовало? Да, действительно, до 12 лет я играл в «Нарте». Потом, после турнира в Дагомысе, куда мы ездили со сборной Абхазии, мы там заняли первое место, и там тренеру Краснодара понравилась моя игра, и пригласили меня на просмотр. Поехал на просмотр, и там, слава богу, всё получилось, и я остался в академии. Поначалу было тяжеловато, без родных, без друзей, но со временем адаптировался, и появились друзья там, и какие-то родственники тоже там были, которых я не знал раньше. Как отнеслись твои родители к твоему выбору? Да, я знаю, что твой отец советский футболист, он ещё известный человек в Абхазии, в футболе, да и вообще. Вот как они приняли вот твой выбор, что ты будешь футболистом? То, что я буду футболистом, не знаю, мне как-то предоставили сделать выбор самому. Наверное, больше всего, когда я уезжал в академию, тяжелее всего пережила мама и бабушка. Папа с братом как-то полегче. Но со временем привыкли к этому, и я начал расти, и уже как-то стал справляться со всеми проблемами без них, вдали от дома. Сколько уже времени ты находишься вот в России? В России уже шестой год идёт. 3 года был в академии в Краснодаре, и сейчас уже третий год в ЦСКА. Был ли у тебя в жизни такой момент, вот когда ты подумывал: «Оставлю я вот эту спортивную карьеру», или же вот: «Стоп, всё, я больше не буду играть»? Было ли у тебя такое? Такая мысль у меня была, наверное, один раз, и то после какого-то неудачного матча, это уже было в ЦСКА. Но потом пришёл домой, осознал, посмотрел там свои ошибки, и родители начали подсказывать, и друзья, и брат старший. И потом подумал и решил то, что это не то, из-за чего я могу оставить своё любимое дело. Как проходила твоя спортивная жизнь в Академии Краснодарской? И вообще, что тебе эта академия дала на сегодняшний день? Вот каким ты правилам придерживаешься? Что у тебя главное? Ну, как я приехал в Краснодар, сначала было очень тяжело, потому что там такие условия, то, что все живут в закрытом помещении, на закрытой территории, и выйти куда-то в город или увидеться с кем-то можно только на выходных. И одним из главных, наравне, наверное, с футболом, что там прививали, это была дисциплина. Там за плохие оценки в школе тебя могли не допустить к тренировкам, и пока не исправишь, ты мог не ходить на тренировки. И для ребят, которые там учатся, и, ну, это очень тяжело, когда все твои друзья идут на тренировку, а ты остаёшься там, делаешь уроки или что-то ещё помимо футбола. Там у нас была своя школа отдельная на территории академии. Мы туда ходили утром. Ну, сначала была тренировка утром, потом ходили в школу, и после школы вечером была ещё одна тренировка. Играя за Краснодарскую академию, какие у тебя были успехи? Что ты можешь сказать? Ну, играя в Краснодаре, мы выезжали за границу на турниры, там в Сербии заняли третье место, по-моему, на турнире. Так, по России, в Сочи, ещё где-то были турниры, не помню, но часто выигрывали призовые места. Три года подряд, играя в Краснодарской академии, ты попадаешь в московский ЦСКА. Вот, хотелось бы знать точно, как ты попал в этот футбольный клуб, и вот, там были какие-то просмотры, вот как это происходило? После трёх лет в академии в Краснодаре я решил со своими родителями, с близкими, то, что нужно что-то менять в своей футбольной жизни, и поехал на просмотр в академию ЦСКА. Там после недельного просмотра понравился тренеру, и меня зачислили в академию. А расскажи, пожалуйста, как вот в академии, вот в ЦСКА в Москве проходит твой один тренировочный день? Чаще всего у нас по одной тренировке. Встаю утром, завтракаю, на тренировку иду, после тренировки восстановительные мероприятия, там баня, массаж, и вечером после ужина свободное время, общаюсь с родителями, с друзьями, играем в настольные игры. То есть там у тебя больше пространства свободного и немного свободного времени, нежели чем вот в клубе, в Краснодарской академии, так получается, да? Ну да, там больше времени, потому что у нас по одной тренировке, и в академии в Краснодаре ты вообще, ну, ничего не успеваешь делать, кроме тренировок. Там на 10, на 15 минут возьмёшь телефон, поговорить с родителями, и всё, и больше у тебя больше нет времени ни на что. Щас у тебя вот какое-то свободное время, да, вот что ты здесь находишься? Сейчас у нас перерыв между чемпионатами. Когда приезжаю в Абхазию, всегда набираюсь сил и с новыми силами опять еду на чужбину, можно так сказать, и там стараюсь с гордостью представлять нашу страну. Заур, ты два раза подряд становишься чемпионом России. Как тебе это удаётся? И что вообще тобой управляет, чтобы стать вот два раза подряд? Это не каждому дано. Да, действительно, мы уже второй год подряд становимся чемпионами молодёжного первенства. Это очень приятное чувство, но не могу сказать то, что это только моя заслуга. Это, безусловно, заслуга каждого тренера, который с нами работал. И у нас отличная команда была эти два года, и мы все выкладывались на максимум и играли друг за друга, за эмблему на груди, за ЦСКА, и нам удавалось это делать два года подряд. Ты любишь этот вид спорта, и явно, что тебе мяч отвечает добром. Как относится к твоим успехам твой отец? Папа, ну, ему безумно приятно то, что я сейчас я выигрываю там чемпионат России, но он, можно сказать так, не подаёт виду, чтобы я не расслаблялся, и он мне всё время говорит после какой-то победы, там я ему звоню, там радуюсь, и он мне говорит: «Всё, уже это забудь, это уже история, уже нужно тренироваться дальше, и чтобы ещё выигрывать, ещё и дальше расти». Учусь в Московской государственной академии физической культуры на спортивном менеджменте и пытаюсь совмещать два этих дела. Планы на будущее, наверное, хочется уже играть за основную команду ЦСКА уже во взрослом футболе. И, конечно, хочется на таком высоком уровне завоевать какой-то трофей вместе с ЦСКА. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ишаԥу еиԥш, уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аспорт аҿиараҿы иазааԥсахьоу аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны аспорт азҟазацәа ҳәа ахьӡ зыхьӡо аишьцәа Алхаси Гарики Палаванӡе. Урҭ ргәалашәара иазку инеиҵыху анҵамҭа џьаргьы иашәымган. Кәтол ақыҭа иалиааз аишьцәа Алхас, Алиас, Гарик Палаванӡе аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны аспорт иазҟазацәоуп. Дара ишқәыԥшӡаз аҽыбӷаҟазара гәыбылра ркит. Алхаси Гарики ааигәа рыдунеи рыԥсахит. Алхас аишьцәа дреиҳабуп, Гарик зегьы дреиҵбуп. Агәыбжьанытә Алиас иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны имҩаԥысуа аҽырҩратә еиндаҭларақәа ихы рылаирхәуеит. Аха иазгәаҭатәуп дара аишьцәа лымкаала ари аспорт хк ишазнеиуаз. Аха Алхас иаҳа ицааиуан. Аишьцәа раб ақыҭа аҽыбӷаҟазацәа дреиуан. Усҟан аҳаблаҿы ирызҳауан Аԥсны еицырдыруа аҽҟазацәа. Убри аамҭазы Алхас зынӡа дқәыԥшын, иҟазшьа еибаҩхатәра игәазҭаз аҿар рацәа ирыҵагылоз азыҟаҵаҩцәа иреиӷьыз аҽқәа дрықәдыртәо иалагеит. Убри нахыс арԥыс қәыԥш Аԥсны араионқәа рыҟны аҽырҩратә шьҭақәа ирлашо далагеит, иқыҭа Кәтол акоманда ахьӡала. Иара аԥсуа милаҭтә хәмарақәа рыҟны акәын дахьықәгылоз, дара аишьцәа ахҩыкгьы амилаҭтә спорт хәмарақәа ирызҟазан. Паланӡе ҷкәынцәа раб Едик ихьӡын, Едик иԥацәа ахҩыкгьы ишыхәыҷӡақәаз аҽықәтәара иалагеит. Ишыхәыҷӡаз иалагеит аԥхьа Алхас, нас Алиас, нас Гарик, фышықәса ихыҵуан даагеит. Инапы ҳцәыԥҵәеит аҽы дақәыртәан дахьуҳажьыз. Иӷьеит инапы, фышықәса шихыҵуаз нахыс, убри нахыс аҽы дақәтәон. Ус Алхас цәгьала аҽыбӷаҟаза ӷәӷәан. Иҽы данақәтәа сгәаҵәа иакуеит, дымиааир иуӡомызт. Ажәлар зегьы данҽыжәлоз ҳәа изыԥшын. Анаџьалбеит, изыԥшын, Алхас, Алхас ампыл икит анырҳәа, ажәлар аҳәҳәа Бжьатәыла бгон астадион аҿы. Иааимгар ҟалаӡомызт ампыл. Даараӡа дласын, абри аҵәыршәраҟны дласын, ампыл асраҟны дласын, иаԥхьа ашьҭԥаара ампыл уадаҩын. Убыс дыҟан иара Гарикгьы, иара иашьа Алиасгьы убыс, ус баҩхатәрала ирылан, ԥсабарала ирылан. Ҽыҩқәа дрықәтәон, ҽыццышәқәа. Иҽы маншәаланы идәықәиҵон, ирманшәалан, ахәмарраҿы, аҵәыршәраҟны. Иахьцоз аиааирақәа ахьыргоз есқьынагьы аҭыԥ хьагылан. Алхас иҩыза Ҭемур Гәаланӡиа иҳәоит Алхас ԥсабарала илаз аҟазшьақәа даҽакы иузаларҩашьом ҳәа. Дара аишьцәа рыхҩыкгьы аҽыбӷаҟазаратә спорт аҟны аԥхьагылара рыман, иҳәоит иара. Алхас Палванӡе абыржәы аӡәы гәалсрас иоургьы, сара ицназгоз, иара иқәла-зықәлаз ицназгоз аҽыбӷаҟазараҿы абаҩхатәра змаз даара дмаҷын. Аибашьра аԥхьа Кьараз ҳәа аҽ дуӡӡа дақәтәан дыхәмаруан. Убысҟан как раз Серожа Касланӡиа, Зука Тапаӷәуа, Хьрыԥс Тапаӷәуа аҿар рацәа иаарыҵагылаз дрыдгылан дыхәмаруан, иџьоушьартә еиԥш. Аибашьра анеилга, ҿыц акоманда еиҿаҳкаауа ҳаналага, иара Виталик Мамеҭ ҳәа дыҟоуп, абра Кәтол ақыҭан дынхоит, убри иҽы хәыҷын, аха, ну, аџьбара ашьамхы зҵаз ҽын, убри дақәтәаны дагьыҩуан, дагьыхәмаруан. Ицназгоз ахәмарҩы дыҟаӡамызт. Кәтолаа рыҷкәынцәа ҽыла ампыл асреи аҽырхәмарреи аҳәаҟьареи рыҟны, аҽырҩратә дәқәа рыҟны ианықәгылоз ажәлар хашхыҵәаны аишьцәа рықәгылара иахәаԥшуан. Иара аҿаргьы ирҿырҵаауаз рацәан. Зегь зыӡбоз аиԥыларақәа рыҟны Алхас ампыл шьҭԥааны ампыл амба иҭаиршәуан. Уи амаана аҵазу, иара иласыз ҽыбӷаҟазоу рзеилкаауамызт аӡбаҩцәагьы. Ари аҩыза алҵшәа аазырԥшуаз егьырҭ акомандақәа иаразнак агәынамӡара рызцәырҵуан. Абарҭ аҭоурыхқәа бзианы игәалашәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны аспорт азҟаза Ӡука Тапаӷәуа. Ҳцеит первенство Абхазиа ахь, ҳахәмаруеит, аҽакуеит, последний ҳаанхеит, иааиз диааиуеит, Брыԥшьаа ҳрыцхәмаруеит. Ничья ҟалеит. Ничья анаҟала, асудиацәеи ҳареи ҳаӡбеит до первого забитого мяча. Алхас рыцҳа дақәҳартәеит, иреиӷьыз ҽык, аха аскорость амамызт, ус ибзианы икәараҵон. Ампыл аашьҭихын, иҭиршәит, убри алагьы ҳиааит, ажәлар еилагеит, игәааит, игәааз ҟалеит, игәырӷьаз ҟалеит. Аҽыбӷаҟазаратә традициа бзиақәа змоу Кәтол ақыҭа иахьа уажәраанӡа урҭ хьчо иаауеит. Аҽааӡараҿы ԥхьагылара рымоуп уҳәар алшоит. Кәтол акоманда Аԥсны имҩаԥысуа аиндаҭларақәа зегь рыҟны лыҵшәа бзиала иқәгылоит. Кәтол ақыҭа хада Гиви Цнариа иҳәоит Алхас даара аҟазара злаз арԥысын ҳәа. Иҟан аҽыбӷаҟаза бзиақәа, абаз шьҭызхуаз, усҟан жәытәла ианыхәмаруаз, Қсент Ӷәынџьиа, Тушьа Цнариа, Џьоџьа Касланӡиа, абарҭ жәытәтәи ахатәрақәа. Убырҭ ртрадициақәа иаауаз аҿар агәыбылра ркит. Урҭ рнаҩсан иаҵагылаз ара Дур Касланӡиа, Дур Лашәриа ҳәа даан, Сериожа Касланӡиа, Андрушька Киркинаӡе, Быда Тапаӷәуа, Ваниа Тапаӷәуа, урҭ рыдунеи рыԥсаххьеит. Абарҭ аҽыбӷаҟазараҿы абаҩхатәра иаадырԥшуаз, иаҵагылаз аҿар агәыбылра ркит. Алхас иқәлацәагьы аҽыбӷаҟазара рҽазыркит. Даара иазҟазан, аҽқәа ирызҟазан, бзиа ирбон аҽқәагьы. Излахәмаруаз, излеиуаз ирызхәыцуан, ус рнапала ирааӡон. Агәыбылра, уи игәыбылрагьы иара аҽгьы ахаҭа ианыруазароуп. Ҳазҭоу ашықәс азы лаҵарамза 1 азы аишьцәа Алхаси Гарики ргәалашәара иазкны имҩаԥыргеит аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рзааицлабрақәа. Уажәшьҭарнахыс арҭ аиндаҭларақәа ақыҭаҟны итрадициатәхоит ҳәа азгәарҭоит Кәтолаа. Иара убас раԥхьаӡа акәын абри аибашьра еилгеижьҭеи абра аконкур мҩаԥаҳгеит, убригьы рыхьӡ ахын. Иара убас аҽқәа дырҩеит дара рыхьӡала, абра аҷкәынцәа еиуеиԥшым акомандақәа алахәын, ара Гәдоуҭантәигьы иҟан. Ирацәаӡаны абас имҩаԥысит, абри гәаларшәаганы, избанзар џьабаа рацәоуп, убри ҳхы ҳмыршҭырц азыҳәан абас иҳаӡбеит. 30, 40 шықәса, 40 ҵуеит, тренерс абра срымоуижьҭеи, шықәсык бжьы ҳмеизац ашырҩ. Қыҭаангьы еиҿаҳкаауеит, араион ахь ҳцоит, ареспубликански ахь ҳцом. Аҿаргьы ыҟоуп, аха аҷкәынцәа рацәаҩны иаҳцәыԥсит, Алхас, Гарик, нас иҵегь аибашьраан иҳацәцахеит аҷкәынцәа. Акоманда ишԥанымԥшуеи, ахәмарцәа бзиан, аԥхьалак акоманда ианыԥшуеит бааԥсыла еиԥш, иаразнак иубоит ишаныԥшыз. Аҽыбӷаҟазацәа Алхаси Алиаси Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалахәын, агәымшәаразы амедал ранашьоуп, дара ҩыџьагьы агәыԥ Катран аҿы иҟан. Алхас усҟан 19 шықәса ракәын ихыҵуаз, Алиас еиҳа деиҵбын. Ҳтәыла ахьчаразы аӷа хәымга иҿагыларазы рхы иамеигӡеит аишьцәа. Аибашьра аналага раԥхьатәи амшқәа инадыркны дшыхәыҷыз, абас 19 шықәса ихыҵны, иабацәа дрыдгыланы, иаб иашьцәа дрыдгыланы, иуаажәлар дрыдгыланы, иашьцәа хәыҷқәа иманы убрахь аибашьра дцеит. Аибашьра ҟалаанӡагьы абри Аԥсны еиҿкааз аԥсуа гвардиа убра далахәын. Нас абри Катран ҳәа гәыԥ изышьҭаз убра далахәын. Аибашьра ианалага ара иаԥылеит, аӷа иԥыланы убыс аиааирагьы иргеит. Лабра ахырӷәӷәарҭаҿы ара, нас Кәтол, Тамшьи рыбжьа рҳәааҿы убраагьы аидысларақәа ӷәӷәаны аҟаз, адесант анаӡхыҵыз аамҭа азыҳәан убраагьы, нас аҷкәынцәа ирбоз аџьабаа рыцеиҩишон. Аибашьра ашьҭахь абри аҽыбӷаҟазара аганахьала, хәыҷык ҳаԥсы анааиваҳга ашьҭахь аҽқәак аахәан акы ҳаналага, убра дҳадгылан иахьынӡаилшоз, нас Москва анхара данцагьы дазҿлымҳан, ҽырҩрак бжьаижьӡомызт, дмаакәан иуӡомызт, вот как раз мышкы-ҩымш, мчыбжьык шыбжьаз даакылҟьон, аӷьараҳәа дҳалагыланы, илшоз дҳацхрааны, ԥарак-шьарак иџьыба иҭазар акала дҳацхрааны зегьы, ну, игәыхәтәы дахьымӡеит, мамзар, иеиҿкааз ҷкәынан аҽыбӷаҟазара аганахьала. Аишьцәа зегьы ҭаацәа роуп, Алхаси Гарики рыԥсҭазаара иалҵхьеит, аха дара рыхшара, урҭ ирхылҵыз ыҟоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт аҭоурых аҿы аишьцәа рыхьӡ анхалоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Ҳаибабоит лассы. Абзиараз.